Noj qab thiab nyob zoo rau tag nrho kuv tsev neeg Hmoob uas nyob thoob ntuj, los yog noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom kwv tij muam npawg, ib tsoom phooj cov ywg leej hlob tus yau sawv daws, cov uas nej nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no na. Zoo siab ntau uas hnub no kuj tau tuaj ntsib los yog los ntsib nej hauv kuv Ntxawg Yaj txoj me kev tham, kev qhia, kev kawm, kev paub, kev siv tshuaj ntsuab ntawm peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhia tus na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj kuv cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg nej mus kawm txog ib hauv tshuaj uas zoo zoo kawg nkaus, pab kho tau rau cov tib neeg uas muaj mob raum no na, muaj mob raum. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yog npaj npaj tau ib lub hwv tsam caij nyoog zoo, sij hawm uas zoo thiab kuv kuj tau rov qab tuaj ntsib nej rau saum huab saum cua no, rau hauv kuv Ntxawg Yaj txoj kev tham kev qhia kev kawm kev paub kev siv tshuaj ntsuab txhua tsav txhua yam thiab. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, kwv tij muam npawg, leej hlob tus yau sawv daws, pem toj nram hav, nyob deb nyob ze tag nrho txhua leej txhia tus, kuv Ntxawg Yaj npaj tau lub hwv tsam caij nyoog zoo hnub no kuv yuav tuaj muab hauv tshuaj ntawm no qhia rau nej, rau nej txhua leej txhia tus coj mus kho rau tus tib neeg uas muaj mob raum, mob raum tuag, raum tsis muaj zog los yog hais tias raum ua dej, raum aj nab. Kuv hais rau nej hais tias tus kab mob mob raum no mas txaus ntshai tshaj plaws. Yog koj ob lub raum tuag tag lawm ces koj kawg tuag thiab, tsis zoo ua neeg li ntag. Twg twg tseem yuav keej npaum li cas los keej yeej kawg tuag xwb. Yog li ntawd thaum cheem thaum koj lub raum tseem mob me, kav tsij txhob cia mob loj, kav tsij kho ua ntej, txhob pub koj ob lub raum tuag na. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv thiab ib tsoom me phooj cov ywg, kwv tij muam npawg, leej hlob tus yau sawv daws, kuv kuj yog maj npaj tau hwv tsam caij nyoog zoo kuv yuav muab coj los qhia rau nej, es yog koj yog ib tug neeg tab tom sam sim muaj tus kab mob zoo li qhov kuv yuav tham rau hauv no los koj los pom lawm, thov Lauj Num Zias koj ib lub me sij hawm uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis los saib kuv daim video ntawm no mus li ob peb nyuag nas this tom ntej no ntxiv, thiab qee koj lub sij hawm uas tseem ceeb muaj nuj nqis los koom saib thaum pib kom txog rau thaum xaus es koj thiaj li yuav khaws tau kuv cov ntsiab lus tseem ceeb ntawm no mus pab kho koj tus kheej los yog koj tus mob kom zoo tus qab. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, ib tsoom phooj cov ywg, yog leej twg ho muaj mob muaj nkeeg xws li yog mob raum plawv zais zis, muaj pob zeb los yog hais tias plawv tsis muaj zog, muaj ntshav dub ntshav nyeem, ntshav siab ntshav qis, muaj mob ntawm kev sib kis, kev nkauj kev nraug, kev sib daj sib deev, yog leej twg ho xav tau tshuaj los mus kho txog tej mob ntawm no, los yog hais tias kev pab lwm lwm yam sab nraud tib si, es ho xav tau txog kev pab los ntawm kuv Ntxawg Yaj los txhob ua siab deb hu tau rau kuv tus xov tooj. Kuv tus xov tooj yog 0209294 lossis yog 02091981562, hu tau rau kuv ob tug xov tooj ntawm no txhua lub sij hawm hu ncaj qha rau kuv. Kuv ob tug xov tooj ntawm no siv tau rau tom WhatsApp thiab kuv tus Facebook los kuv yeej yuav muab tso rau hauv no ib yam nkaus, kuv tus Facebook sau hais tias Ntxawg Yaj no na. Es yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, ib tsoom phooj cov ywg, kwv tij muam npawg, leej hlob tus yau sawv daws, txawm hais tias hnub no kuv yuav muab piav pem ntev zog ntau zog, los yog hais tias kuv yuav muab tham tau qee lo lus ho tsis tseeb tsis meej, ho muab tham tom ntej tom qab ho tham tau qhov twg ho tsis tshua zoo pes tsawg los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es ho khaws qhov zoo coj mus siv, muab qhov phem tso pov tseg nrog huab nrog cua xwb. Es yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, ib tsoom me phooj cov ywg, kwv tij muam npawg, leej hlob tus yau nej sawv daws txhia leej txhia tus kev muaj mob muaj nkeeg, tsis hais koj tsis hais kuv, tsis hais tus txheeb tus ze, tus kwv tus tij, tus nkauj tus muam tus twg, nyob deb nyob ze los yeej tsis xav kom tau txais txoj kev muaj mob muaj nkeeg li yom. Yog li ntawd hnub no los kuj yog ib hnub ntshav kub kub tas zog thiab ces kuv txawm ho thaij tau pom tsis tseeb tsis meej pes tsawg los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsuas yog kuv tuaj nyob rau ntawm tsob ntoo ntawm no thaij thiaj li ib nyuag ntxov ntxoo zog me ntsis xwb yom. Ces yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, ib tsoom phooj cov ywg, leej hlob tus yau sawv daws, hais txog tsob tshuaj hnub no kuv yuav muab coj tuaj qhia rau nej, ces kuj yog tsob nej tab tom sam sim pom nyob rau ntawm kuv xub ntiag no xwb ntag. Tsob uas kuv twb tsom mus tsom los rau nej saib ob peb ncig ua ntej dhau los mus ntawd lawm. Es yog leej twg ho nim no los pom lawm los ua siab ntev saib nawb, ua siab ntev saib. Es yog koj los pom koj ho nyiam txog kuv txoj kev tham pe ntawm no thiab los nco qab ntsoov pab nias like nias share subscribe rau kuv li qhov kuv hais ntawd thiab ho nias tiv tam rau kuv thiab txhawm rau qhov koj thiaj li pom tag nrho kuv tej kuab dej kuab tshuaj uas yam no kho yam mob tom no, yam no kho yam mob tom no na. Es koj thiaj paub hais tias o yuav siv li cas rau li cas tiag no na. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv thiab ib tsoom me phooj cov ywg, kuv ntseeg tau hais tias tsob tshuaj no kuv muab tsom li no rau nej saib xwb, tej zaum nej pom nej yuav paub thiab nej yuav nco qab tau hais tias o tsob tshuaj no yog tsob niag ntoo no xwb, lub npe no xwb es ho yog ib tsob tshuaj thiab no na yom. Nej cov ces nej tsuas paub hais tias o lub sij hawm nws tawg paj txi txiv ces peb tsuas paub noj txiv xwb, peb tsis paub hais tias zoo tshuaj thiab no na yom. Tiam sis mas tiag tiag tsob no yog ib tsob tshuaj uas muaj txiaj ntsig heev rau qhov kev los mus pab kho rau cov tib neeg muaj mob raum, muaj mob raum mob zais zis, raum tuag raum tsis muaj zog li ntawd na. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv ib tsoom phooj cov ywg kwv tij muam npaws, hais txog kev muaj mob muaj nkeeg cov tib neeg uas mob raum tsis muaj zog, raum tuag, muaj qee leej qee tus hais tias o yuav mus lim ntshav rau nram tsev tshuaj, mus lim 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 ntshav txog kawg los tseem tuag qees lawm thiab. Muaj qee leej qee tus peb sab teb chaws Los Tsuas los yog teb chaws Nplog no mas lawv tseem hloov tsis tau tau na, hais txog kev hloov raum yom, tiam sis kev lim ntshav lawv kuj lim tau lawm thiab. Tiam sis kev hloov raum lawv hloov tsis tau tau. Nyob rau txawv teb chaws xws li yog Nyab Laj teb, Thaib teb, mus rau Suav teb, Meskas teb tej zaum lawv kuj ua tau lawm, los yog lwm lwm lub teb chaws sab nraud, teb chaws loj sab nraud lawv ua tau lawm, tab sis peb sab Nplog teb no kuj tseem ua tsis tau tau, tsuas yog tau tib qho lim ntshav nkaus nkaus xwb na. Ces yog li ntawd, tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, leej hlob tus yau sawv daws, kev muaj mob muaj nkeeg ntawm yus kev mob yus ob lub raum lawm, tsis hais koj tsis hais kuv yeej tsis xav mob na yom, yeej tsis xav mob, xav kom yus lub cev ntaj ntsug zoo zoo li thaum yus niam yus txiv yug yus los, es loj hlob li no kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg li nkaus nkaus xwb. Tiam sis kawg peb txhua leej txhua tus peb xav tau los ua tsis tau, vim yus lub cev ntaj ntsug, yus tej roj tej ntshav yeej los tau li ntawd lawm ces yus kawg tsuas yog xav tau xwb ho ua tsis tau. Tiam sis yus kuj txhob rawm maj tag kev cia siab, yog tus neeg tseem mob me los yog hais tias tsis tau mob theem qhaab qhov hais tias ob lub raum tuag tag nrho, es tseem yog mob hais tias muaj txoj hau kev pab tau no ces txhob ua siab deb, kuv Ntxawg Yaj muaj cov kuab dej kuab tshuaj pab tau kho tau zoo heev na. Yog li ntawd hais xws li txog li ntawm tus tshuaj ntawm no peb Hmoob txhua leej txhua tus yeej paub zoo hais tias tus no yog tus ntoo vuab txhib los yog peb hu tus tshuaj vuab txhib no na. Ces lub npe ntawm no tag nrho thoob plaws ntiaj teb tsis hais tus nyob deb nyob ze sawv daws yeej hu ib yam nkaus. Tus ntoo vuab txhib ntawm no yeej hu ib yam nkaus, kuv yeej kheev hnov cov kwv tij nyob rau sab Nyab Laj teb, Thaib teb, Meskas teb, Australia los mus rau Fab Kis teb sawv daws los peb yeej hu ib yam nkaus vim peb yeej yog ib tsev neeg Hmoob, tsuas yog hais tias sawv daws tawg teb tawg chaw ib leeg nyob ib qho lawm. Yav ntuj qub qab thaum ub sawv daws yeej yog nyob lub teb chaws no mus ib yam nkaus xwb thiab na. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, ib tsoom phooj cov ywg, kwv tij muam npaws, kuv tsev neeg Hmoob, nej txhua leej txhia tus, kuv yuav piav tus yam ntxwv me ntsis me ntsis, kuv kuj yuav paub tsis txhij txhij txhua txhua, kuv kuj tsis paub tag tag thiab. Hais txog li ntawm tus tib neeg uas muaj tus kab mob xws li yog mob raum tuag raum tsis muaj zog no, lub a kas pib thaum ntej yuav ua rau koj hnov tsaug koj ob sab ceg, hnov cuas yaum raws koj tus txha nqaj qaum mus rau saum koj lub xwb qwb, yuav hnov tsaug tsaug rau koj ob sab caj npab, hnov mob koj lub duav raws koj tej leeg tes leeg taw. Yuav hnov koj daim, koj mloog tau hais tias koj daim di ncauj qhuav tsawv, los yog hais tias koj lub qhov ncauj noj mov tsis tshuam qab pes tsawg, koj mloog tau qhov ncauj ntxhib, los yog hais tias mloog tau hais tias koj tus kheej lub cev qaug qaug zog, thiab koj ob lub qhov muag, koj ntsia tom tej zoo nkaus li pom plooj plooj, pom tsis tshuam tseeb pes tsawg na. Los yog hais tias tus tib neeg ob lub raum tsis tshuam muaj zog ces ntawm txoj kev txij kev nkawm uas koj yuav muaj rau koj tus txij tus nkawm los yeej cia li tsuag zuj zus, cia li tsis tau lawm zuj zus na. Tus tib neeg muaj tus a kas mob raum, es ob lub raum yuav tuag, ob lub raum tsis muaj zog na, ces koj yeej nrog koj tus txij tus nkawm ua tsis tau txij tsis tau nkawm li no na. Ces Qhov no yog qhov tseem ceeb qhov ua rau yus paub zoo tshaj plaws. Yog li ntawd kuv tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij, ib tsoom phooj cov ywg, kwv tij muam npawg leej hlob tus yau sawv daws, yog koj yog ib tug neeg muaj tus a kas zoo li no txhob rawm maj tag kev cia siab los yog hais tias txhob ua siab hnyav thiab. Kav tsij maj maj nrhiav kom tau ib hauv kuab dej kuab tshuaj zoo zoo los mus cawm koj tus kheej, kho koj tus kheej, pab koj lub neej txoj sia, kom koj thiaj li yuav dim ntawm txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los mus thiab no na. Es yog li ntawd kuv kuj muab tham pem los mus ntev loo no lawm thiab piav pem ntau tsav ntau yam vim kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam piav pem tham qhia txhua tsav txhua yam kom tseeb kom meej kom ntxaws rau sawv daws tau mloog. Kuv thiaj li piav piav los yog koj yog ib tug neeg koj tsis nyiam mloog kuv piav los kuj tsis ua cas. Yog koj yog ib tug neeg ho nyiam mloog kuv piav kom txhij kom txhua seb koj puas yog ib tug neeg uas muaj tus kab mob zoo li ntawd thiab no los ua siab ntev mloog xwb nawb. Yog li ntawd kuv yuav qhia txog ntawm kev yuav mus muab ntawm tus ntoo tshuaj vuab txhib ntawm no coj los mus siv kho tus tib neeg mob raum na yom. Kev siv ntawm peb yuav siv kho rau ntawm tus tib neeg mob lub raum ua li ntawd lawm no ces peb yuav siv ntawm tus ntoo ntawm no peb mus khawb yuav cov cag na. Peb mus khawb yuav cov cag, tsis tas li ntawd los peb yuav mus yuav tus ntoo laus laus li no na. Peb yuav mus txiav yuav tus ntoo laus laus li no, ces peb ho yuav muab nws cov tawv, yog cov cag ces peb tsis laws na, tab sis tus ntoo saum no peb yuav muab nws cov tawv laws, ces peb yuav tus ntoo hauv xwb, coj los mus tsuav ziab kom qhuav qhuav. Tsuav ziab kom qhuav qhuav ces peb coj los mus rhaub haus. Ho yog hais tias koj npaj txhij txawm peem txhua ces koj siv nyoos nyoos li no los yeej tau na. Koj siv tus nyoos nyoos yam li cov kuv thaij li no rau nej saib ntawm no, siv tus ntoo nyoos kiag li no los yeej tau na. Ces koj muab coj los mus rhaub li ntawm kuv mas kuv yuav tim ntau tus heev na, coj los mus sib tim ntau tus heev thiab ua tau ib hauv tshuaj uas muaj nuj nqis thiab tseem ceeb zoo heev na. Ces koj coj los mus rhaub, rhaub tau ces koj haus xwb, koj haus hloov ua dej ua tshais ua hmo xwb. Koj haus ua tshais ua hmo, hloov ua dej, thwm tau hais tias koj txhob haus lwm yam dej, koj haus cov dej tshuaj no nkaus xwb. Ces kuv ntseeg tau hais tias yog koj yog ib tug neeg mob loj loj mob ntev ntev los lawm los koj haus tus tshuaj no mus kom li tsib rau lub hli xwb ces koj yuav pib zoo zuj zus los yog koj yog tus mob, koj tus mob yuav zoo tau tu qab no na. Vim rau qhov hais tias tus kab mob mob raum no mas siv sij hawm kho na. Yog koj tsis siv sij hawm kho, nws yuav kho tsis tau zoo sai sai vim tus kab mob mob raum no mas hais kiag tau hais tias nws muaj ib tug vais lav nyob rau hauv koj lub raum no los mas. Nws muaj ib tug vais lav nyob rau hauv, muaj ib tug kab nyob rau hauv koj lub raum noj koj lub raum ntag, thiab ua rau koj lub raum tuag tau no na. Vim rau qhov qee leej qee tus thaum lub sij hawm nws tuag lawm mas yuav ua rau ob lub raum lwj tag los kuj muaj. Yuav ua rau tej hlab raum sawv raum lwj tag los kuj muaj, ho muaj qee leej qee tus ces yuav ua rau lub raum qhuav tag los kuj muaj. Ho muaj qee leej qee tus ces lub raum cia li ua dej tag los kuj muaj no na. Ces tus kab mob zoo li no mas txaus ntshai kawg nkaus yog koj nrhiav tsis tau tus kuab dej kuab tshuaj mus tua kom tau tus kab hauv tuag, lom kom tau tus kab hauv koj lub raum tuag ces sim neej no koj yeej kho tsis tau koj lub raum zoo ib sim neej no. Txawm koj yuav hloov 10 lub raum los rau koj los yeej pab tsis tau koj ib sim neej vim koj lub nrog koj lub cev ntaj ntsug ib txhiab ib txhis koj niam koj txiv muab rau koj los pua lawm ces koj hloov lub tshiab los los yeej tsis zoo npaum li lub nrog koj los lawm. Yam li tej khoom kho tsheb na, los nrog lub tsheb mas ruaj tshaj plaws. Yog koj hloov qhov tshiab rau yam tshiab rau lawm ces hnub puav hli puav nws mus qhov tshiab ua yam tshiab, nrhiav teeb meem qhov tshiab tuaj rau koj li lawm ntag no na. Mas qhov no yog qhov tseem ceeb, qhov kuv yuav hais rau kuv cov niam cov txiv nej txhua leej txhia tus. Txawm ho hais tias kuv muab tham tau qee lo lus ho tsis txaus rau koj ntseeg los koj txhob ntseeg, ho yog hais tias ho txaus rau koj ntseeg los koj ho ntseeg. Vim kuv tham cov ntsiab lus no yeej yog ib co ntsiab lus uas tseem ceeb thiab tsis yuam kev ib lo kiag raws li qhov kuv xav xwb, yeej muaj qhov tseeb nyob rau hauv. Niaj hnub tam sim no peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob rau lub teb chaws twg, tus kab mob no tshwm sim tau rau txhua leej txhia tus na. Es yog li ntawd, txawm hais tias kuv ho muab tham tau qhov twg ho tsis yog yuam kev los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv twb muab qhia txog kev siv tag los mus ntawm tus ntoo tshuaj vuab txhib ntawm no lawm, es kho tau rau tus tib neeg mob raum li ntawd lawm los yog mob zais zis li ntawd lawm ces kuv muab tham los ntev loo lawm thiab. Ces kuv kuj yuav muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Ua tsaug ntau rau koj tus uas qee qee lub sij hawm saib thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav yog ib tug khaws tau cov ntsiab lus zoo coj mus siv, foom kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Dhau seem ntawd yog xav tau kev siv tshuaj ntsuab kev pab dab tsi hu tau rau kuv Ntxawg Yaj tus xov tooj uas kuv qhia dhau los tod lawm thiab. Nco qab ntsoov pab nias like nias share subscribe rau kuv, share kuv daim video no tawm, los yog nias tiv tam rau kuv, koj thiaj li yuav pom txog kuv txoj kev qhia tshuaj ntsuab, kev tham kev siv tshuaj ntsuab ua ntu zus li yav tom ntej. Yog li ntawd kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab tom ntej los yog kuv lwm daim video tshiab tom ntej nawb.